Kơkuh bơni ană tring ƀôn lan. Mông anai, abih bang mơi hơ̆k mơak, ƀing ih mơ̆ng răp lăng, tơlơi ƀôn lan ih ta čĕ. Yua anŭn tơlơi anai, mơi ƀing ih ƀôn lan. Rĭm hrơi mông, mơi kiăng ră ruai, kiăng pơdah, tar ƀar anih tơlơi plơi. Kiăng thâo tơlơi hơdip, laih dơ̆ng ƀing mơnuih, ƀing gah, kiăng ta ƀuh, abih bang bruă, tơlơi hơdip, ană čar kơmar, tar ƀar anih tơlơi plơi. Yua anŭn ră anai mơi ƀing ih ƀôn lan, ta ƀuh, ră anai, mơ̆ng čar Mi. Yua dah kiăng, arăng kiăng čuh anai dih. Hăng tơlơi kiăng tơlơi gêh gal ƀu hmâo, kiăng ngă kơđi, yua dah kơnơ̆ng yua yŭk kơ đôč. Yua ñu ƀuh kơ tơlơi anai yơh. Trung Quốc ñu hil nač kơ tơlơi anai, yua Trung Mỹ can thiệp, ñu brơi đa luật an ninh mạng, brơi hmâo tơlơi phiăn. Yua kơ tơlơi an ninh mạng, an ninh mạng arăng tơm mơ̆ng thế giới anai, an ninh mạng, an ninh lĕ, mạng an ninh lĕ, arăng brơi giám sát bất cứ ƀiă ƀơi. Kiăng hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơ. Ƀu dưi, ƀu hmâo tŭ sa pô kơnuk kơna kơ đảng cộng sản, ñu hmâo tơlơi dưi kơ abih bang. Ñu kiăng găn, ƀu brơi mơnuih thâo ñu kiăng thâo. Yua anŭn arăng đặt lĕ an ninh mạng. Ñu brơi thâo, dah kơ̆t ñu ngă sat kơ lŏn čar kơ ñu pô, ƀôdah ƀing juă ƀing mơnuih ƀun rin, ƀôdah čăm ƀing mơnuih hăng tơlơi rơkâo hăng tơlơi gêh gal. Laih dơ̆ng an ninh mạng, arăng quốc tế can thiệp. Lập tức, laih dơ̆ng hmâo tổ chức nhân quyền Human Rights gum djru, laih dơ̆ng lên tiếng, laih tlaih, laih dơ̆ng có thể, ñu mă bruă mơ̆ng anih anŭn. Yua lŏn čar anŭn ƀu tŭ ư hăng tơlơi phiăn, ƀu tŭ ư hăng tơlơi. Yua anŭn, arăng đặt lên luật an ninh mạng. Samơ̆ Trung Quốc ñu tŭ ư mơ̆n sĕ anŭn, Trung Quốc ñu hmâo tŭ ư, Trung Quốc ñu gai abih, abih bang bruă hăng kiăng tơlơi phiăn ñu pô mơ̆n. Yua anŭn, Mi ñu tuyên bố, Bộ Ngoại giao Trung Quốc ñu hmâo pơdah. Ñu ră ruai, ñu lĕ kơ hăng tơlơi phiăn čar Mi. Tơdah Mi ƀu čih tŭn đuaĭ ôh, laih dơ̆ng, laih luật an ninh mạng ñu ƀu gơ̆ ôh. Laih dơ̆ng, hăng tơlơi phiăn quốc gia ƀơi khŏm tôn trọng kơ quốc gia anŭn, ñu lĕ. Khŏm Mi, khŏm plih, anăm can thiệp nao tơlăm ôh, mơ̆ng tơlơi chuyện nội bộ riêng tư tơ ñu. Laih dơ̆ng mơ̆ng quốc gia tơ ñu. Tơdah Mi, ñu lĕ cố ý, ñu yua can thiệp sâu vào chuyện nội bộ riêng tư tơ ñu, trong nước ñu, laih dơ̆ng ñu có hình phạt, yua, hăng tơlơi phak pra. Phải xử lý, ñu lĕ kiăng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi phiăn kơ čar Trung Quốc ñu mơ̆n, ñu ƀu hmâo djơ̆ hăng luật quốc tế. Yua anŭn Trung Quốc ñu tuyên bố. Laih dơ̆ng Mi abih bang bruă, Mi ñu mă bruă hăng tơlơi tar ƀar anih tơpă kơ arăng pô hlơi soh tơlơi phiăn kơ ñu. Pơkra. Kiăng ană mơnuih hơdip lăn hmâo tơlơi tơm tư̆. Laih sang kah Đài Loan, mơ̆ sĕ mơ̆. Kơ anih lŏn čar Đài Loan, abih bang anai hmâo tơlơi rŭng răng, tơlơi čar Trung Quốc hmâo hăng anih tập trận. Laih dơ̆ng kiăng čuh kơ Đài Loan kiăng tơbiă vũ khí hạt nhân, mơ̆ng tơbiă kiăng pơnah lŏn ƀiă. Samơ̆ abih bang bruă Đài Loan hmư̆ hăng tơlơi phiăn čar Mi ƀu brơi. Yua hlâo adih lăm lơ 15, Bộ trưởng Mi Mike Pompeo ñu hmâo trŭn ƀơi anŭn, laih găn kơ abih bang anăm kiăng hăng tơlơi phiăn, ƀôdah kơ̆t Trung Quốc kiăng ngă, ƀôdah khiêu khích ôh. Abih bang bruă ñu anai, dŏ trường hợp ñu pơtuh pơphao. Laih anŭn mơ̆ng anŭn ñu hmâo luật quốc tế arăng mă bruă, mơ̆ng anŭn hmâo hội lính ñu yua lính kahan, ƀing NATO, mơ̆ng đồng minh Mi có thể ñu can thiệp lập tức. Yua anŭn ñu hmư̆ tơlơi anai, sơkai Bộ trưởng Mi Mike Pompeo anai, Tập Cận Bình, ñu gửi thư Bộ Ngoại trưởng Mike Pompeo, abih bang bruă ñu lĕ can thiệp chuyện nội bộ riêng tư tơ ñu. Yua anŭn. Yua mơsĕ anŭn, mơ̆ ƀing ih ƀôn lan ta ƀuh lŏn čar Trung Quốc kơ đảng cộng sản ƀu hmâo rơngai sa mơta lĕ kơ abih bang bruă ñu ƀu thâo mưn kơ bruă kơ ñu ngă. Tui ih ƀuh ră anai, tar ƀar lŏn ala thế giới anai, abih bang ñu bị lũ lụt, lĕ bị tơlơi sóng thần, lĕ lu mơta tơlơi truh ƀơi lŏn čar Trung Quốc. Samơ̆ ƀuh mơ̆ thế giới kêu gọi trợ giúp ñu, yua dah abih bang bruă kơ ñu ƀu thâo mưn kơ ñu pô. Yua anŭn hă anai lŏn čar Trung Quốc hă anai hrơi mông, ta ƀu dưi thâo ñu či tlưh mông ƀơi. Riêng kơ ñu yua hă anai, ñu yap hă anai kơ abih bang bruă kah Tân Cương. Lĕ kơ anih Duyên Hải, ƀing châu lục. Tih kơ abih bang bruă hlâo adih ñu yua dah tơpul ñu hmâo tơpul phê phái ñu mơ̆n. Hă anai ñu dŏ krư̆ ƀing mơnuih kơdơ̆ng hă anai hmâo tơm rơpâo kơ mơnuih ƀing kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna ñu. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn hmâo kah ñu yua ƀing pôl đaŏ, đaŏ hơi. Laih dơ̆ng lu tơlơi đaŏ mơ̆ng pôl kơ Trung Quốc, hlơi ƀu tui gưt tơlơi phiăn kơ ñu, ñu mă abih bang. Yua anŭn ană mơnuih kơ tơlơi pơrai Trung Quốc khă anai, ƀing ñu iâu ƀing tập khí công, anŭn ñu mă. Mơ̆ng anŭn ñu yap ƀing tôn giáo sô sat. Yua mơsĕ anŭn ƀing ih dơ̆ng ƀuôn lĕ ta ƀuh lu ta tơlơi dêh dlan, tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ƀing Trung Quốc. Laih dơ̆ng kơnuk kơna kơ ñu pô, pơrai kơ ñu pô, mơ̆ng pô hmâo pô lĕ ôh pơrai kơ ñu pô. Yua anŭn lu mơnuih ta ƀuh mơ̆ng ta anai abih bang bruă pơrai sia ta mơnuih hil nik mơ̆ng abih bang bruă kơ ñu ngă. Hlâo dih hmâo tui anih kah Hồng Kông, ñu hmâo can thiệp, ñu brơi ling kahan, ƀing kơdŏng, ƀing mơnuih, ñu iâu ƀing mơnuih gián điệp ñu mơ̆n, brơi mŭt mơ̆ng anŭn, lĕ čăm ƀing lu ta, lĕ quay phim, laih dơ̆ng tạo hình giả, laih dơ̆ng čuh, lŏk dêh lu ta, yua mŭt tơwal hăng čăm ƀing mơnuih, ƀing mơnuih čar Hồng Kông, lĕ kiăng mŭt pôl ñu. Čăm abih bang bruă tơ hrơi anai arăng hmâo mă. Arăng dŏ điều tra, lĕ tui duah, lĕ pô pia kŏ, lĕ tui duah mơnuih quốc tịch ñu mơ̆ pă. Yua anŭn hă anai yua, ñu thâo kơ tơlơi anai yơh, ñu hil nik kơ čar nước Mỹ. Laih dơ̆ng tui ta ƀuh, ruă wê ană tring ƀuôn lĕ pă. Hă anai tui lŏn čar Việt Nam hă anai ta ƀuh. Kơ trưởng Đức Thạch, nhà thơ. Ñu lĕ abih bang bruă. Ñu rơkâo hăng tơlơi geh găl kơ tơlơi phiăn ană mơnuih kơ čar Việt Nam kơ đảng cộng sản. Ñu jing pô pơtưng ruă hăng tơlơi tơng tư̆ tơng đơ. Samơ̆ ră anai lĕ arăng kiăng tui tŏ mă tơgơ̆. Laih dơ̆ng kiăng krư̆ sơ gơ̆. Anŭn yơh hă anai mơ̆ng tổ chức thế giới nhân quyền thế giới, abih bang bruă arăng yêu cầu chính phủ Việt Nam brơi mơtlaih kơ pô anai. Trưởng Đức Thạch anai. Yua dah abih bang bruă sơkơi anai lĕ jing hăng pô čih hră mơar đôč. Ƀu hmâo bruă samơ̆ kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ñu lĕ sơkơi anai lĕ jing tlưh kơ lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn ñu phat kra kơ. Yua anŭn ră anai ñu ka ƀu tlaih ôh. Anŭn anai truh anai, lơ 26 tơm brơi, ñu pơdah mơ̆ng thế giới, mơ̆ng đài Á Châu Tự Do, laih dơ̆ng đài Hoa Kỳ, đài Chiến tranh Mới, lu đài mơkŏn arăng pơdah lên án Việt Nam vi phạm về nhân quyền. Laih dơ̆ng Việt Nam dơ̆ng tơlơi phiăn thông tin báo chí. Yua mơsĕ anŭn. Yua anŭn tui kơ abih bang bruă anai Việt Nam hă anai hiư̆m pă. Việt Nam hă anai arăng hmâo kêu gọi, arăng hmâo iâu Phạm Bình Minh. Laih dơ̆ng arăng pơhiăp hăng pô, ta lĕ ông Tô Lâm. Ñu hơngah, ñu lĕ abih bang tơlơi phiăn anai lĕ ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ƀing ñu ngă bruă, ƀu hmâo mơi mă bruă. Ƀu hmâo ƀing ñu hmâo bruă ngă bruă chính trị ôh. Ñu ñik laih dơ̆ng ñu ngă bruă soh tơlơi phiăn kơnuk kơna, laih soh tơlơi phiăn ană plơi pla. Yua anŭn mơi mă krư̆ sơkơi, ta lĕ trưởng Đức Thạch anai. Samơ̆ abih bang bruă sơkơi trưởng Đức Thạch anai jing mơnuih nhà thờ. Pơkơdơ̆ng hăng tơlơi geh găl mơnuih, laih rơkâo kiăng ană mơnuih Việt Nam kiăng hmâo đĭ kyar. Laih brơi kơ ană plơi pla Việt Nam kiăng hmâo tơlơi hrăm hră ƀar đĭ kyar lu ta. Ƀu tui gưt kơ đảng cộng sản kơ ñu pô. Yua anŭn ñu hil, yua mă. Tui kơ đảng lĕ tui kơ yua anai. Yua anŭn tổng số hàng tháng ƀôdah hàng năm arăng čih anăn ƀing pơdơ̆ng hăng tơlơi geh găl, yua tơlơi phiăn ană mơnuih. Hă anai krah mơ̆ 285 čô. Ƀing mơnuih ñu ăt ñu iâu những người tù nhân lương tâm, laih dơ̆ng những người đấu tranh nhân quyền, ñu tŭ krư̆ ră anai. Pă anih lŏn čar Việt Nam. Ka ƀu tĭng ôh ñu giam giữ ăn treo, laih dơ̆ng bất cứ địa phương ƀơi. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp lơ 27 anai. Arăng có thể Việt Nam kiăng kơ bruă čuăn truh khua anai hmâo kết quả, laih dơ̆ng lơ 8 blan 12. Laih dơ̆ng truh djă bruă anŭn lơ 1 blan thŭn 2021. Mŭt djă bruă mơ̆ng tơña arăng, laih dơ̆ng mơkra tơm djăp hơdră, laih dơ̆ng có thể hlâo anŭn arăng trŭn lŏn čar Việt Nam kiăng mă bruă hăng tơlơi geh găl. Yua dah rơnŭk mă bruă kơ lŏn čar Việt Nam hăng Trung Quốc ƀu djơ̆ tơlơi anai. Arăng kiăng mă bruă mă mơ̆ng tơlơi hlâo dih rơnŭk Obama, rơnŭk ta anai. Mă bruă truh kơ Trung Quốc laih truh lŏn čar Việt Nam kơ đảng cộng sản. Brơi kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, laih brơi hmâo rơngai, laih brơi hmâo. Tơdah ñu ƀu tui gưt ôh kơ tơlơi phiăn anŭn, có thể công ty, anăp công ty ƀơi arăng či rút lại abih lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng arăng brơi ñu ƀu ƀơ̆ng tơ tơñu. Mơ̆ng anŭn, lŏn čar Việt Nam dleh dlan. Laih dơ̆ng hơnai hmâo tơlơi rŭng răng dơ̆ng mơ̆, met wa ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla. Tui Hun Sen hăng tơlơi Hun Phúc đơ tăm tih lơ 15. Tăm tih ñu hmâo anai črông sai. Ơi anih ruă ruih kơ tơlơi dua gah anai. Kơ tơlơi Biển Đông, laih wơ̆t hăng tơlơi biên giới. Yua anŭn hơnai kơ Việt Nam tơ huĭ kơjăp kơ lŏn čar Campuchia. Yua hơget ñu huĭ? Ñu huĭ lĕ yua Campuchia ñu mă tơngan hăng tơlơi Trung Quốc mŭt nao rai ling kơhan. Laih dơ̆ng sĭ mlam nŏng nŏ kơ dŏ yua dah tơ̆ng biên giới anai lĕ Việt Nam Campuchia ñu dŏ ñit ñu Campuchia hơnai vốn đầu tư ñu mơ̆ng Trung Quốc. Hơnai wơ̆t ling kơhan Campuchia. Hơnai ñu kiăng krê pih ling kơhan. Pap ñu. Ling kơhan Trung Quốc ñu kiăng krê pih ling kơhan Campuchia. Anŭn ñu kơ̆t hmâo bruă ƀôdah rŭng răng có thể Việt Nam ñu sĭ. Wơ̆t anih Biển Đông có thể Việt Nam ñu sĭ ngă rai prai. Mơ̆ng anŭn čŭt lŏn čar Việt Nam lŏ. Yua anŭn sơkai Nguyễn Phúc ñu dŏ pưp. Ñu črông sai. Ơ anih Campuchia mă bruă dua ñu Hun Sen hăng sơkai Nguyễn Xuân Phúc. Dŏ ruih kơ tơlơi anai. Yua anŭn ră anai abih bang bruă tŭm kơđông tŭm anih. Laih dơ̆ng biên giới Việt Nam hăng Campuchia. Laih dơ̆ng ƀơi anih Biển Đông hăng Việt Nam hmâo tơlơi rŭng răng. Samơ̆ Trung Quốc lĕ ñu tuh kơhan kiăng krê git gai brơi tŭm ling kơhan Campuchia tui gưt kơ ñu. Yua anŭn hơnai yăm tŭm ling kơhan ƀing Trung Campuchia hơnai tui gưt kơ ling kơhan Trung Quốc. Kơ lơi gai. Ƀai kơ ñu ah gai hrăm pơtăp ling kơhan wơ̆t ƀu thâo anet wơ̆t dram gơnam kơ dih. Trung Quốc sơsal tŏ. Ñu hmâo hrăm mơ̆ng sĕ lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn Việt Nam hơnai ñu rŭng răng huĭ, huĭ mă, huĭ kơ Trung Quốc. Trung Quốc pơčŭt kơ Campuchia, Campuchia có thể ñu lợi dụng cơ hội anih biên giới. Laih dơ̆ng Trung Quốc ñu pơčŭt kơ Trung Quốc, Trung Quốc ñu pơčŭt kơ Campuchia, Campuchia ngă Việt Nam, laih dơ̆ng liên quan trong Biển Đông. Có thể ñu nao, có thể ñu hmâo nao tơkai tơnap ñu pô. Có thể ñu pơčŭt ƀơi anih Campuchia tui ngă kơ Việt Nam. Yua anŭn Việt Nam ñu hmâo tŭ rŭng răng ră anai. Tơdah ñu nao thẳng vào tay kơ ñu Trung Quốc hăng Việt Nam anai ñu soh tơlơi phiăn luật biển 1982 anai. Laih dơ̆ng anŭn mơ̆ng anŭn lĕ hmâo đường lưỡi bò kơ tơlơi nước ngoài, tơlơi nao rai có thể nước ngoài can thiệp. Yua anŭn mơ̆ng mơ̆ Trung Quốc ñu thâo laih kơ tơlơi anai, hiư̆m pă ñu nao, ñu nao Campuchia, đặt chân với Campuchia. Laih dơ̆ng ủng hộ người dân Campuchia, laih dơ̆ng djru ƀơi ling kơhan Campuchia dơ̆ng mơ̆. Laih dơ̆ng có thể ñu lôi kéo, ñu mŭt mơ̆ng ling kơhan anŭn, sử dụng người Campuchia, người bản địa dơ̆ng mơ̆. Brơi ngă lŏn čar Việt Nam. Ƀơi anai Việt Nam ñu huĭ. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi anai, huĭ hă ƀu huĭ dah abih bang bruă ñu. Thâo ñu hmâo mơneč Việt Nam, hmâo mơneč có thể ñu được cứu đất nước. Dah ñu hmâo mơneč có thể đất nước Việt Nam sẽ chìm. Chìm nô lệ Trung Quốc. Yua mơsĕ anŭn, ƀing ta ƀuôn lan hmâo anai Trung Quốc anai, ƀing ta ƀuôn lan tơlơi kơ ruai anai tơlơi čun. Anŭn anai, rĭm mơnit mông, ƀing ta čang kah đĭ, ƀing ta anai. Ƀing abih bang tar ƀar anih, ƀar ƀar.